Vamos, aguantadito, espera. Entra, Juaco. Penalti. Muy bien, córner. Vamos, vamos, dale. Muy bien, muy bien. Sí, sí, estoy abajo tuyo. Sí. Vení. Ay, perdón, Nati. Perdón, perdón. Hace piso, sólida. Sí, sí, sí. Bien, sigo. Oye, vamos, mira. ¡Fofi, Fofi! ¿Quién va arriba? Córner. Vamos, no la perdemos ahí. Fue. Bien, chico. Bien, las dos. Una sola, una sola. Con los brazos, vamos con los brazos ahí. Fue. Camino, 10. Camino, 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 camino. 10. Camina, camina. Ahí. Fue. Tenés ahí, podés jugar. ¿Tenés? ¿Tenés los cinco pasos ahí? ¿Cinco pasos hay ahí? ¿Querés que los cuente? Dale. ¡Sigo! ¡Sigo! Abajo. Cero. Arquera, vale directo, ¿sí? Vamos. Sigue. Oye. Bien, perfecto, bien lo juega. Diagonal. Acá, mirá. Ponete la pechera. Arquera, vale. Sí. Bien, vamos al arco. Bien, Capo. Está muy bien. Bien, bien, bien. Bien, China. Bien, vamos ya atrás. Bien, carajo. Bien. Vamos, vamos, espaldas, espaldas, Juan. Bien, bien, carajo. Ya tenemos.